imestro, ipamera. Often no siya. Esta papakuman yan nilan. Often na tunhahaso na siya. Often na hamso pa nila sa linya si Ray, si Edna. Give us a raise, we deserve it. Is it no? Apa Guahan? Ang pinitun miso. Magtan sa makpi. Is it? Is it mga pisiso pa ramso no? Buti lang. Buti so. Sa tunhahaso itaw-taw. Ni sumot-subi ito puna siguro lang mangganyam suga ng ulo. Gagsiya, mas importante. Tahamzo, sa siya biya mo ha, mubutamzo. Siya sumot-subi i-aplasa ito. Puna kosta silga, pumatsuli basun miso, i-mestag iuzo, matotsogi ito miya puna panawbi pamagunhaw papaha para zon Amerika, mas. Asan para Guam. Is he pamanil niya dikisyon din Guam? No, that erases. Often, pero sa public hearing, often na may persons against the law. And what truth sa mga toka, abis, erases kini Guam, duro man na erases para i-policeman. That she ran to know you. Lo, hoppers siya, bus drivers, mechanics, custodians, famera, todos siya, ni mamatsutsutsu. Hopper na tasinya, manay siya, erase. Pero, bueno, brother, na kanatabali erase, manay erase, duri, preso, costa, i-trusted.